Hari-hari itu, jadi pagi itu terjadinya gempa dulu. Gempanya berkekuatan 9,3 skala Richter. Kalau kita berdiri pun tak boleh, pasti kita jatuh. Pasti kita jatuh. Selepas tu lamanya gempa sekitar 8 menit lah. Selepas 8 menit tu pagi lah. Pagi. Selepas tu kami pikir sudah aman. Jadi dalam 20 menit rupanya air sungai ini surut ke tengah laut. Jadi dari pinggir pantai ke tengah laut tu lebih kurang 500 meter. Jadi surut airnya. Itu pun saat itu banyak orang mandi dekat pantai karena hari Ahad. Banyak orang mandi. Mereka melihatlah banyak ikan-ikan tergelepar. Pikir mereka hari ini rezeki kita. Rezeki kita hari ini ambil-ambil ikan. Tak tahunya begitu lihat ke tengah laut, air sudah naik setinggi gunung. Itu suaranya seperti pesawat nak terbang, gemuruhnya. Jadi di sini kan banyak nelayan, banyak orang-orang. Di sini pun ada jeti. Dekat sini ada jeti, tempat penurunan ikan. Jadi mereka melihatlah arah laut, tiba-tiba lari, air laut naik katanya. Lari. Termasuk ada orang di sini yang berniaga dekat jeti, lari memanggil orang-orang sini. Itulah yang saya cakap Wak Kolak tu kan. Lari. Naiklah ke rumah Puan Abbasiah ini. Kalau daripada sini nampaklah air laut dah tinggi. Naik, nampak. Daripada sini. Daripada sini nampak. Itu rumah ni nak nampak lagi. Jadi begitu mereka naik ke tingkat 2 sama Puan Abbasiah ini, naik ke lantai 2. Di lantai 2 itu ada 30 orang mereka. Termasuk sebelah sana aja, sebelah sini 1 tingkat. Sebelah sana 2 tingkat. Jadi saat itu dalam hitungan detik air ke tingkat 2 itu separas leher mereka. Saat itu dah naik air pertama. Saat itu Puan Abbasiah cakap mungkin hari ini hari terakhir kita. Kita maafanlah, mungkin ada kesalahan kita saling memaafkan. Jadi Puan Abbasiah ni dah mereka enggak ada lagi, pasti mati kan. Jadi ada pekerja Puan Abbasiah ni naiklah ke atas bumbung, buka seng naik ke atas bumbung. Mungkin yang 30 orang tu mungkin mau dinaikkan ke atas bumbung. Tiba-tiba dilihatlah kapal ini. Pekerja Puan Abbasiah yang di bumbung tu lihat kapal ini dari belakang rumah ini rumah asal ni. Yang besar ni rumah asal. Tak rusaklah, kena air pun tak rusak. Ini baru dibina. Ini baru sebelum tu. Dari belakang rumah ini langsung menabrak bumbung rumah Puan Abbasiah ni kapal ni. Jadi kapal ni sudah sampai ke sana berpusing-pusing katanya. Saat air surut nyangkut lagi di sini. Jadi kapal ini belum pernah ke laut, baru lagi. Saat itu lagi perbaikan dekat jeti sini. Jadi rencana hari Isnin nak turun ke laut. Hari Ahad sudah naik ke rumah Puan Abbasiah ni. Jadi begitu kapal sudah nyangkut di situ, dipanggillah sama pekerja Puan Abbasiah yang di atas bumbung, keluar. Kita ada kapal menjemput kita katanya. Jadi mereka buka pintu, keluarlah 30 orang tu, langsung mereka naik ke atas kapal. Jadi untuk menyelamatkan dirilah, naik mereka 30 orang. Dari atas bumbung ni pun mereka pada lihat orang sana naik, orang ni naik juga. Naik ada 20. Kapal pun sudah penuh. Saat itu ada gelombang lagi katanya. Gelombang lagi. Kapal pun kan tak bisa jalan lagi, dah penuh. Datang gelombang lagi. Ada seorang ustaz dia naik ke atas ni. Dia azan katanya. Begitu lihat gelombang lagi dia azan. Gelombangnya pecah katanya. Jadi saat air naik itu kapalnya goyang-goyang aja. Saat air surut mereka bantu lagi 9 orang lagi naik ke atas kapal. Jadi selamatlah di atas kapal ini 59 orang semuanya. Jadi termasuk Puan Abbasiah, 4 orang anaknya selamat semua. Itu masuk Wak Kolak tadi. Jadi sekarang Puan Abbasiah ini tinggal di tempat lain, beli rumah lain dia. Di Banda Aceh ini juga, cuma kampung lain. Jadi ini dibeli kerajaan. Jadi saat itu mereka sampai jam 3 petang baru mereka bisa turun. Jadi air memang sudah habis. Petang tu air dah turun balik ke laut. Dah turun balik ke laut. Cuma masih ada satu tempat tu masih setinggi dada. Jadi inilah kisah kapal ini. Tapi katanya waktu tu air naik ke atas sini lah. Tinggilah ni, tenggelam semualah ni kawasan ni. Ya, tenggelam semua. Begitu. Maknanya semua yang ada kat sekitar ni penduduk kampung ni kira
semua Pada jarak lebih kurang. dah meninggal lah. Meninggal. Yang 59 orang tadi lah. Ada, bukan itu termasuk yang masih hidup. Tapi kampung kami dulu ada 6.000 orang. 4.500 yang meninggal, 1.500 yang selamat, termasuk yang di dalam kapal ini. Termasuk saya, termasuk makcik ini yang masih selamat. Termasuk ini 1.500 lah. Makcik masa tu duduk kat mana? Di kampung ini juga. Semua saya sangkut di pokok kelapa. Gulung-gulung lah ya. Sangkut dekat pokok kelapa. Keluarga yang lain. Anak satu hilang, mama Anak hilang lagi. hilang satu. Jadi saya saat lari itu, saat saya melihat air laut macam mula sedung. Saya bilang, saya dapat mak saya, karena mak saya tinggal sama saya. Dapat anak 2. Anak yang satu arah lain dia lari. Yang satu lagi sama neneknya jauh dari sini. Lari maknanya bawa arus air lah. Belum datang air. Orang saat berteriak air laut naik, orang pada lari semua. Tapi enggak sempat, walaupun kita lari, di jalan tu sudah penuh, sudah jam. Jadi saat saya lari itu, saya banyak melihat pemandangan. Banyak orang-orang yang sudah jatuh, datang orang lain dipijak lagi, datang kereta digilas lagi sama kereta, air belum sampai, korban sudah banyak. Jadi saya lari, mak saya, anak 2 lari. Setengah jalan pun mak saya tak sanggup lari lagi. Dia cakap, aduh nak sanggup lari lagi mak. Lari mak, saya bilang lari. Tak sanggup mamak lari lagi, tanya. Jadi pas ada kereta pick-up orang keluar. Saya bilang numpang. Padahal sudah penuh tu. Kereta pick-up tu dah penuh di belakang. Tapi saya minta numpang, saya bilang. Begitu kereta tu berhenti, saya angkatlah mak saya ke belakang. Anak saya di belakang. Jalanlah kereta tu. Kira-kira baru 2 meter berjalan. Langsung tu air menggulung. Digulung, dipusing terus kereta tu. Jadi mak saya di belakang, anak saya di belakang tu berhamburan semua, tak tahu ke mana lah. Jadi saya masih dalam kereta di pusat. Saat itu saya berpikir, ya Allah, kalau dalam kereta ni pasti enggak bisa apa kan. Kebetulan pintu kereta tu tak saya kunci. Dibilang sama yang punya kereta, kunci pintunya. Tak saya kunci, saya pegang macam ni. Seandainya saya kunci, 3 kami itu memang dalam tu mati. Tak ada yang ni. Saya dorong pintu kereta kuat-kuat, saya keluar. Saya keluar, dipusing lagi dalam air tu. Dalam batang kayu besar-besar. Pusing-pusing. Datang kereta batang kayu besar-besar lagi, datang puing-puing rumah tu. Saat itu memang dah pasrah lah. Saya pikir saya ni seperti kapas yang diterbangkan angin. Begitulah ringan saya dalam air tu kan. Masa tu puan ni lah. Macam ni lah kan, dah nak tahu kita mau cakap apa lagi. Yang kita pikir mati aja. Jadi saat tu saya pasrah, ya Allah, kalau hari ini saya meninggal, ya Allah, saya pasrah. Jadi bisikan hati saya, baca syahadat. Mungkin sebelum mati baca syahadat dulu kan. Jadi saya baca syahadat, walaupun dalam hati kan. Pas saya baca syahadat tu, terangkat saya dari bawah ni, terangkat. Timbul saya di permukaan air, nampak daun kelapa kering. Daun kelapa yang sudah kering tu. Saya tarik terus, saya pikir putus. Alhamdulillah masih melekat. Datang gelombang lagi, putar lagi saya di pokok kelapa tu. Tak lama muncul anak saya 2 orang yang saya bawa lari itu di depan saya. Seharusnya dia kan tidak di situ karena sudah berhamburan. Dia duduk di belakang sama mak saya kan. Tapi memang Allah mempertemukan di satu pokok kelapa. Begitu saya lihat anak saya, ya Allah, anak saya, ya Allah. Saya bilang, pegang pokok kelapa nak. Satu umur 10 tahun, satu umur 16 tahun. Jadi abang dia ni pegang adiknya di leher baju. Adiknya mana macam ni. Ya Allah, anak saya, ya Allah. Saya bilang kan, pegang pokok kelapa nak. Dapat batangnya. Disitulah kami berpelukan. Bukan saya aja, ada orang lain lagi, lebih kurang 10. Ada budak kecil satu dalam gendongan maknya, tapi selamat alhamdulillah. Disitulah gelombang lagi, datang lagi yang ketiga. Jadi saat itu kan kami berpelukan, terapunglah kami, tapi tetap kami peluk batang kelapa. Saat air surut lagi, terturun kami dari pokok kelapa itu turun. Di pokok kelapa itu sudah ada sampah-sampah, batu-batu tersusun seperti tangga.
Di situlah kami bertahan hingga pukul 3 petang. Lebih kurang lah pukul 3 petang. Pukul 8. Daripada pukul 8. Tak ada makan apa, tak ada makanan, mau minum pun tak ada minum. Anak saya yang bungsu tu dah pada haus. Nak sabar ya, niat puasa aja saya bilang. Niat puasa, tak ada apa-apa saya bilang kan. Dah, alhamdulillah suami saya selamat. Beliau saat lari katanya lari sendiri, tak fikir anak isteri, tak fikir apa-apa. Dia cuma fikir diri dia sendiri. Lari dia. Setengah jalan dia pun masuk dalam ini juga kena digulung dalam air juga. Jadi saat itu walaupun beliau dalam keadaan sekarat sudah ini, ada seorang budak kecil minta tolong. Beliau ambil taruh di pundak beliau. Saat datang gelombang lagi, mereka masuk ke dalam sampah-sampah lagi, ke bawah sampah-sampah. Jadi budak itu hilang lagi. Saat itu beliau buka sampah, naiklah beliau ke atas sampah. Beliau berdoa, ya Allah, kalau memang budak ini masih ada umur, selamatkanlah dia. Tak lama muncul tangan budak itu, muncul dari apa kan? Diambil lagi, diambil budak itu didudukkan di samping dia tu. Saat itu budak itu mengingatkan suami saya, tu mungkin ayah dan mak saya tak ada lagi, saya ikut atuk aja boleh, dia bilang tu. Ya, di situlah baru tersentak hati suami saya, baru dia teringat anak isteri. Ya, dia pikir kami tak ada lagi, pasti kami nggak ada lagi. Itu beliau menolong orang-orang naik ke atas bumbung. Ada satu orang ibu-ibu, lihatlah budak ini, rupanya anak ini anak adiknya, diambillah sama yang perempuan tu. Beliau turun dari atas bumbung. Itu sampahnya memang sudah tinggi-tinggi gunung. Kalau kita nak jalan pun harus hati-hati. Kadang-kadang terpijak kepala orang yang dah terjepit dalam air kan. Jadi beliau jalan sikit-sikit lebih kurang 30 menit. Anak saya yang bungsu yang di pokok kelapa yang umur 10 tahun tu, dia lihat, mak itu ayah, mak ayah, dia panggil ayah. Beberapa kali dia panggil, ini suara ni tak asing ni, pasti ini suara anak saya, dia bilang kan. Panggil lagi ayah, ayah, dia bilang. Jadi saya lambai tangan. Begitu saya lambai tangan, dia melihat. Itu pun dia pikir bukan kami kan, bukan anaknya. Saya lambai lagi tangan. Begitu dia lihat, oh ya itulah anak isteri saya, dia bilang. Langsung dia sujud dalam air. Kan air masih setinggi. Ya Allah, mungkin ini salah satu perbuatan baik saya. Walaupun saya dalam keadaan sekarat, sempat menolong seorang budak kecil, maka Allah langsung membalas kebaikan tu. Selamatlah anak istrinya 3 orang. Jadi beliaulah menurunkan kami, carilah tempat lebih aman. Jadi mak saya pun tak jumpa lagi sampai sekarang, hilang. Anak saya satu yang nomor 3, umur 14 tahun, dia pun tak jumpa lagi. Inilah mungkin titipan Allah, pengalaman kami ini. Pengalaman ini jangan dirasakan orang lain lagi lah. Mudah-mudahan Allah tidak memberi lagi musibah macam ni kan. Kalau makcik ini hanyut ke tengah laut dia. Jadi berpaut di atas sampah-sampah, sama macam saya juga tergulung dalam air. Dia selamat di atas sampah-sampah. Dia terduduk di atas sampah. Saat air surut, kan surut sangat laju. Dibawalah ke laut. Sampai di laut tu 1 hari, sampai jam 5 petang. Kebetulan nelayan dari laut lepas pulang, melihatlah banyak mayat-mayat orang-orang yang masih hidup di laut terapung-apung gitu kan. Ada apa ni? Apa yang terjadi? Mereka tak tahu. Tak tahu tsunami datang. Diambillah macam makcik ni yang masih hidup, yang sudah jadi mayat tu diambil semua. Bawa pulang sini. Sampai sini pun rumahnya tak ada lagi. Kalau kita lihat dari Masjid Raya Baitur Rahman, itu sampai ke sana nampak laut. Begitulah habis semua. Mungkin inilah kisah ini. Mungkin ada nak tanya lagi? Macam rumah akak kat mana mungkin? Sana lagi. Kalau masuk tadi, pintu gerbang masuk sini tadi, dekat situlah rumah. Rumah macam mana rumah? Rumah habis. Habis lah. Habis. Tapi sekarang kan dibantu sama NGO. Semua dibagi rumah. Buat baik lah. Buat baik dari NGO. Jadi kalau nampak sini air tu tinggi mana? Tinggi pokok tu? Lebih lah, macam tu lah. Tinggi. Karena kan air ini sampai terakhirnya Masjid Raya Baitur Rahman.
terakhirnya tuh airnya tuh. Sedangkan Masjid Raya tuh di dalamnya tak terjejas air. Padahal tinggi air tuh. Di situ yang tingkat 2 tuh penuh semua. Masa Masjid Raya tak masuk air kan? Itulah kuasa Allah. Tapi ada orang Tionghoa tuh yang melihat masjid itu. Masjid Baitur Rahman itu. Jadi 4 penjuru, 4 sudut tuh ada orang yang pakai berbaju putih yang mengangkat masjid itu. Nampak sama dia. Sampai sekarang dia udah masuk Islam. Selepas dia lihat itu, selepas tsunami langsung dia ke Masjid Raya, jumpai petugas imam di situ. Dia tanya macam mana, oh kamu itu ada hidayah dari Allah. Sama kamulah dinampakkan orang-orang yang mengangkat masjid itu. Kalau kami pakai baju putih, orang yang berpakaian baju putih katanya. Jadi sama kamulah dinampakkan. Kalau sama kami belum tentu nampak macam tu, dia bilang kan. Jadi ada hidayah, langsung dia masuk Islam sampai sekarang. Jadi mu'alaf lah. Itulah tuan puan kisah pengalaman hidup kami. Tak bisa kita bayangkan lah saat itu. Ada tanda tak? Tanda tak ada. Minggu tak ada. Tak ada. Cuma mak saya ada memimpi. Mimpi 3 malam berturut-turut dia mimpi. Dia mimpi di kamar dia tu keluar air macam air mancur. 3 malam tu aja dia mimpi. Mak mimpi air keluar dari kamar, dia bilang kan. Mungkin ada bala ni, dia bilang kan. Ada apa? Mak itu mimpi, saya bilang. Mana ada mak mimpi, saya bilang. Tiga malam tu terjadilah ini. Tak ada nampak. Tapi sama orang lain tak tahulah kan. Sama kami. Semua ada tiba-tiba je kan. Jadi ada kakek-kakek datang sini rumah ini hari Jumaat 10 hari sebelum tsunami. Datang ke rumah ibu ni minta sedekah. Minta sedekah. Jadi memang hari Jumaat pagi. Jadi datang, dikasih uang 5.000, maknanya RM1.5 lah. Kakek tu tak mau uang. Dia minta uang paling kecil, siling yang paling kecil tu berapa? 1 sen tu. Kalau kami RM5. Dia minta tu. Untuk apa kek? Dia tanya sama ibu. Untuk nak beli semen, nak bina masjid, dia bilang. Tapi ini tak cukup kek. Nak beli permen aja tak cukup. Apalagi mau beli semen, dia bilang. Kasih 10.000 pun dia tak mau. Penting duit itu aja, dia bilang. Jadi ibu tu pergi ke dapur, dah carilah sisa-sisa dia buat belanja tu kan ada dia dapat 2. Dia kasih, anak, yang kamu kasih ini ikhlas katanya. Kakek tu cakap, ikhlas kek, cuma tak cukup. Kakek nak belanja tak cukup, dia bilang. Penting anak ikhlas kasih untuk kakek, pasti cukup. Dia cakap tu kan. Nah tu dia bilang, ini nak hati-hati katanya. Akan ada bala besar datang katanya. Kata kakek itu. Pikir puan ini bala besar tu perang. Karena saat tu kan perang-perang. Orang-orang GAM tu kan perang. Dah enggak ini lagi dia pikir tu. 10 hari setelah itu datanglah tsunami. Datang gempa. Baru dia teringat. Oh inilah bala yang kakek tu cakap. Makanya rumah orang tu pun selamat. Orang tu macam mana? Muda ke tua? Kakek tu tua. Tua. Jadi kasih lagi uang satu lagi untuk anak adiknya ni. Kamu lihat, kamu kejar kasih uang tu untuk kakek tu. Dia lihat enggak ada orang satu pun. Mungkin tak. Nabi hidir. Itulah mungkin itu kita enggak tahu juga. Sampailah rumahnya selamat tu. Kubur tu kubur apa? Kubur lama. Kubur lama. Sebelum tsunami memang dah ada. Maknanya hari kejadian tu kira ada hancur juga. Ada banyak-banyak. Mayat semua berlimpah. Ya, di mana-mana aja mayat. Yang tergantung yang di sini berapa mayat ditarik.
Dah berapa di bawah-bawah ni? Sebab macam katakan akak pukul 5 petang baru maknanya boleh turun. Dan pukul 3. 3 petang boleh turun. Lepas pukul 3 petang tu yang meninggal pun ramai dah masa tu. Banyak, tak ada yang Banyak ambil, semua. tak ada yang ambil. Kita pun saya sama suami ada beberapa orang, ada budak kecil yang hanyut macam tu kan. Kami ambil taruh ke atas sampah-sampah tu. Tu budak kecil tu macam mayat baru dimandikan. Bersih sangat. Tapi kalau Pada orang-orang hari kejadian pada pukul 3 petang tu, pemandangan yang dapat dilihat sebab daripada berapa ribu tadi yang meninggal, di sini kampung ni banyak. beribu yang selamat 1000 lebih. Ya. Maknanya mayat lebih banyak daripada Yang hidup, pada hidup. masa tu. Iya. Itu kalau kita lihat tu datang sini itu mayat, sini mayat, sana mayat. Sana ada yang terjepit, tolong. Tak bisa kita angkat batu berat. Tolong, duduk aja situ. Ada yang di atas dah tersangkut. Itulah mungkin macam kiamat lah. Kalau orang tu mungkin yang udah enggak ada, Ya. pikir itulah kisahnya Puan. Mungkin jadi lebih dan kurang bisa diambil, mungkin ada iktibarnya. Pada Allah saya berserah diri. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi setelah tsunami ini banyak hikmahnya. Pasti malah dikunjungi orang kan.